Ese tipo es muy mala persona. Es un forro. Forro. Hey everyone. Today I'm taking a quiz that I found on BuzzFeed that is titled Solo si sacas un 10 de 12 podés hablar bien con un argentino. Argentinians have no filter. No filter. They will say whatever comes to mind. Any analogy, the more inappropriate, the better. Voy a tomar el examen a ver cómo hago. Si saco suficiente para aprobar, no lo chusmeé nada. Y ahora lo vamos a hacer juntos. I hope this goes well. La primera dice, ya voy, estoy esperando el bondi. Yes. Y es una forma súper argento para decir bus, colectivo, autobús. But in Argentina, I learned from friends that they say bondi. I kind of like that word better. Cuidado, ya viene la policía. I don't think it's cuarta or tira. I'm gonna guess cana, but it's a guess. Este reloj no es original, es trucho, seguro. Yo siempre pensaba que era truco la palabra, pero ahora aprendí que es trucho, fake. The next one says, ese tipo es muy mala persona, es un forro. Forro, eso lo sé porque lo he usado. Tengo sueño, me voy a... Oh, I don't know. Manear, calar, otorar. No sé ninguna de estas. No sé ninguna. Voy a planchar. No. Torar. What's torar? No puedo pagarlo. No tengo un... Mango. Un mango. No tengo mango. Like, it's a way to say dinero, or plata, or money. Lo aprendí porque allá dicen, eso me salió 100 mango. Y vos decís, bucks, I guess, would be the best English translation. I don't have any cash. So, out. Espera, voy a terminar mi pucho. Sin ver la respuesta voy a decir pucho. Tengo una historia re graciosa con esta palabra pucho. Una vez estaba en el bar donde trabajaba y vino una clienta y me pidió si había puchos. Y yo no sabía que era puchos, solo la palabra cigarrillo, like a cigarette. Solo de costumbre de que había gente que pedía maní y siempre decía, no, no tenemos maní, hay pochoclos. Respondía la chica, no hay puchos, hay pochoclos. Y me miró con una cara tipo, no, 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 thank you, I don't want... popcorn. Ahí aprendí la palabra pucho. Me estoy tomando una birra. Trabajé en una cervecería, más vale que sé esa palabra. Vemos la tele y comemos pochoclos. Pochoclo. Popcorn. Hoy tocó... ¿Quién inventó estas? Hoy tocó lavar mis... bombachas, my underwear. Remeras are shirts, bombachas are underwear. Amo venir a bailar al boliche. Boliche they use in Argentina for like a nightclub, going out. Fui a mucho boliche en mi primer verano en Argentina. Me encanta esa, it's a skirt. In Argentina they say pollera. I'm getting this one correct. Aprendí en el colegio falda, for skirt. Falda es lo que aprendemos en Estados Unidos. Bueno, nada, la mayoría de esas palabras son unos que uso en el día cotidiano o circunstancias en cual alguien me lo marcó y no me lo olvidé más. Me siento orgullosa y también muy agradecida a mis amigos que siempre me han enseñado un montón de lunfardo. Hey, those times when I thought I was doing nothing at work, I was actually learning a shit ton of new words. Don't forget to subscribe and give it a thumbs up. Thank you guys so much for watching and see you very soon for another video.